Biarin yang kurenungkan. Selagi ku ada, inilah yang ku renungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar, Tuhan. Manis kau dengar, Tuhan. Dan hatiku bersuka karenamu. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu selamaku. Shalom, selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta.
Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom. Langsung aja Mas Hendro. Coba baiknya dulu. Tujuh dua tiga. Yuk. Langsung refrennya aja. Yuk.
Shalom. Oras madihita tapuk kama perminggota di bagasan manugoton masuk mahita tu tangyang nahohob. Amin. Mari demahita.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu masianau, aina labok doau jalana serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tod dimuna. Haleluya. Martang yang mahita, alea manami na di Banua Gijang, disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun nesi bolisi, saya padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami Tuhan uluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede kita. Tatang yoma patik ni debata, patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganomu jaladang jadi sumanomu manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasa naik, na di Toru ni Tano, yanggo tunggabe si sobaon manang si oloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut di habiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluas siani, jaladang jadi oloan begu manang uluan ulpuhan ni hada tuhon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan ido sahatna atong rap mangidogogo mahita hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maredita.
Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para sirohana sumurung midahami, hu parhatutu jala hu topoti hami do dosa dohot pangalausion nami na godangi di jolom, tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. ICB mangaluhon akka na pinili ni debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate. Alaida daholani nong mulak mangulu do jala disiamu ni debatado ibana mangut dihok kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion ima sian 5 Musa bidu tolu puluh tolu mamuka sian ayat 24 120 sia tajahama margati sorin jala taringot tu aser ninna do gumodang do pasu-pasu tu aser sian tu akana asing ikon halomuan ni aka haanggina ibana jala di sornopon patna tu bagasan miak dangadong nanggosada tudoson debata ale bangso natigor marsiudu libana di atas langit mabayan haluaon tuho jala di atas obun pergijang jumujung habal gaonna
Jadi marsonang-sonang ma Israel maringan sasadasa, sai manatap-natap do mata ni Jakob tu tano hatubuan ni eme dohot anggur sian akalangi nape sai manetehi do nabur. Songonima saatna martua ma akan atu mangion hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Taha tidak koma hapor siaut tai songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor siaun disadok portibion rap ma hitamadok au porsea di deba ta Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi doho tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imane ni tubuhon ni si Maria nagabi-gabi siaton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di pangumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pae mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabegi ede kor
Hamudongan saha porseaon nani haulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Adorak so jinahahon odolan ni tikting ni huriatta di minggu sadarion atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Parjolo hupasat hamita bi horas-horas dihita doho tudongan akan ODP Parjolo marminggu di huriatta HKBP Yogyakarta sadarion. Upasahat hami ma tabi di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Horas. Udutusi tabegima odolan ni tikting ni huriatta sadarion jalaboi tajaha di papa pengumuman ni huriatta manang marahites sop kopi tikting di WA grup wilayah nang songoni kategorial. Tikting na maragam na parjolo goar lapatan dohot topik ni minggu sadariosa da Februari 2026 goar ni minggu Septua Genesi 70 ari adorang so haheon topik martua di bagasan Tuhani paduahon pakobasion di badata pukul siaon jamita di pasahat amang pendeta A Panjaitan paragedda amang sintua halimbong tikting hami situa dorta borusiagian napatuluhon pertanyaan wilayah di bagasan minggon na parjolo tanggal 3 Februari 2026 pukul 10 lalu ibagas ni keluarga pendeta Tehutahayan Inang Boru Lubis napaduahon hari Selasa tanggal 3 bulan 2 2026 masuk pukul 10 lalu 30 di wilayah selatan doho pasahaton sosialisasi program ni huriatta maringanan di Sopogudang. Napatuluhon hari Rabu tanggal 4 Februari 2026 pukul 10 sia maringanan di wilayah barat doho pasahaton sosialisasi program ni huriatta maringanan di Sopogudang. Napapaton hari Rabu tanggal 4 Februari 2026 pukul 10 sia maringanan di bagas ni amang calon sintua IA Sinambela Inang Boru Lubatoruan Rimma sudehita ruas ni huriatta na adong dilungkuk manang di wilayah Nabi paupaton ulaon ni kategorial palimahon pilihan bulanan keluarga doho tok ripe pembangunan hobar tu haputusan ni rapok ni huria naung dipatupan na di hari Selasa tahun nasalpu tanggal sia Desember 2025 nak salpui ala 40% do penapasahaton pilihan bulanan do totok ripe di tahun 2024 2025 ono pulunai dang pasahaton do pe ala ni laho menjangkau nasa ono 10% naik asa ukap pasahaton kewajiban disepakati huriatta ma pilihan bulanan keluarga doho tok ripe pembangunan minimal manang saotik-otikna 30.000 mai sigani bulan dia karuas ni huria naung pasahaton nasa lilingon di tahun naung salpu tahun 2024 doho 2025 denggamma unang diorui asa martaba-taba pasu-pasu di ganup hita ruas ni huriatta nasa lilingon nong pasahaton di bagasan las ni roha manupahi huriatta do perdalannya kapakubasio di huriatta nasa lilingon paunopon parmingguan bahasa Inggris di patupa mayano di parmingguan pukul 10.30 napapituhon PHD kategorial dohot parguru malua
Mamuka minggu sadarion manang di bulan Februarion mardalam masudi akka ulaon ni pe hade ama ina naposobulung ina Hanna ina Priskila dohot lansia PHD sekolah minggu songoni nang remaja dohot parguru malua pinangido ma tusude seksi kategorial asaria madohoti ulaon hobbartu partikian nabi pawaluhon pertanyaan parhalado dohot keluarga hari Jumat tanggal 1 Februari pukul 10.07 di Patupa huria do pertanyaan di parhalado do keluarga ima napajabui parhalado di wilayah tengah ria mahita sudia ke parhalado songoni nang keluarga madohoti ulauni pasiahon ruas naib baru mulai sedarion minggu sada Februari 2026 gabe ruas naib baru ma di HKBP Yogyakarta ima keluarga amang dokter ST Opusunggu dohot inang dokter SHS Boru Siagian narosian HKBP Singkawang Resort Singkawang nasida di pelayanan masuk tu wilayah barat anggiat magabe ruas naburju nasida di pargugoi Tuhan ma keluargaon ipangidohami ma tu keluarga amang dokter Opusunggu asa jong hamu di inganam muna mau liate napa 10-hon hari tahun ganup minggu mardomu tu program ni huriata tahun 2026 taringot tu par hobas hari tahun di ganup par mingguon di huriata alani mamuka hari minggu sadarion namar hobas gabe hari tahun di ganup par mingguan ima ruas ni huriata ganup wilayah dohot ganup kategorial di bagasa sadarion di par mingguota pukul sia sadarion ima sian kategorial ama pinangido matu ganup kategorial dohot akka punguan kor namar tugas asa di parade 5 halak anggota namar tugas gabe hari tahun di huriata pasapul sadahon sumbangan panitia Natal seksi perempuan di jalo huriata do sumbangan sian panitia Natal perempuan ima parbue nini ulan ni Natal perempuan naong merdalan di tahun nasalpo tanggal 26 Desember 2025 ima sada smart TV ono 15 inch portable monitor 15 inch kipas angin 2 dohot kabel HDM 30 meter godang na 1 set mardomu maitu ulaon ni huria nadong di Yogyakarta Tuhan mamasu-masu panitia doho sude seksi perempuan nadong di huriata pasapuluh 2 hon himbauan kerjasama dohot BTN sian puncak pimpinan HKBP hobartu surat narosian eporus HKBP na di tanggal 8 Desember 2025 taringok tepangidoan asa sude parhalado dohot ruas ni huria HKBP manabung di bank tabungan negara hobar program transformasi duk sipul tukting ni huriata di sahau kami manon surat sian eporus pasapul toluhon Kris Bang mardomu tu haperluan ni garejata adong 2 Kris BNI tu haperluan may napasahat toto ripe do subangan tu pembangunan napaduahon Kris BRI haperluan tu gugu tu pilihan bulanan dohot hamalateo do akas sumbangan sian pemerhati ni huriata pasapul paton panitia pembangunan bagas pastori na patuluhan nung asidung alay hurang dope pembayarata tu pamborokta adong koreksi di akka penyumbang di tanggal 25 saha tu tanggal 20 sia poin na paupaton tarsura di sonsian keluarga
amang hahasi tumorang inang dihasi marmata dikoreksi kami may mangidumap tu keluarga hahasi tumorang doho inang deha boru si mamora maulia tema dito hatta napasapulimahon laporan kegiatan pengadaan sound system masayarop dope roha mangido pangurupion asalam tu sikopna parture ni son siptepta natapak ke siganu minggu pasapulonopon mangalului pangajari tu guru sekolah minggu bajar-bajal manang remaja multimedia song leader tim musik dohot operator sound pinangido matu ruas naukap rohana laho mangurupi pakobasion di huriat tahun Roma hamu tu sekretarista manang melalui akasitua wilayah tabi. Napasapuluh pitihon pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot pardongan saripeon. Saluhut parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun ma tu ruas na mangulupon Ari Hatutubu dohot hot ripe ima na mulai tanggal sada sahat tu tanggal 7 Februari 2020 nomon hatani debata tu namarulang tahun dung tu buau say hodo parsigat tungaku sian butuhan ni dainang dope say hodo debataku pasal med 22 ayat 10 sada pasapualualuhon ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagale dope pamatang na di bagas nabi tatangnya kumaaka dongata namar sahid di rumah sakit suang songoni dohot di bagas nabi nasida saya tibuma malum jala hipas di pargugoy jala di pasu-pasu tuhatta maaka si panganon doh obat na ni pangan nasida pasapulisiahon bunga di langgatan bunga langgatan di parminggota sa darion ima sa keluarga amang BTH Sidabutar inang de boru Sidauruk moliate ma di keluarga ng pasahaton silas ni rohani nasida 20 Bibel si Jahon di ganuk minggu 20 sada jadwal hari tahun di huriata di parmingguan dohot 22 parhepengon di huriata mamuka tanggal 20 tolu sahatu 20 sia boy mata jaha di papa pengumuman songoni nang di sopkopi nang di pasahat di ganuk wilayah nang di kategorial di son hujahau kami ma himbauan kerjasama dengan BTN mardomo dohot surat na ni pasahat na dikirim siap pusat di jahai ma hobar tu natar surat kepada yang terhormat seluruh pelayan warga jemaat HKBP melalui perantaraan pendeta resort di tempat. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan kita Yesus Kristus. Puji syukur kepada Tuhan kita yang senantiasa memberkati pelayanan dan pertumbuhan gereja HKBP sebagai bidang dalam umum mendukung program transformasi digital serta mendorong transformasi dan efisiensi pengelolaan keuangan gereja HKBP telah menjalin kerjasama dengan PT Bank Tabungan Negara. Sehubungan dengan itu, kami menghimbau kepada unit pelayanan distrik, resort, kuria, pelayan dan warga jemaat HKBP agar yang pertama menggunakan pelayanan perbankan BTN, yang kedua pembukaan tabungan BTN HKBP berguna dalam rangka penggalangan dana cadangan HKBP dengan ketentuan pihak BTN akan memberikan bagi hasil sebesar 100% dari saldo rata-rata harian tabungan BTN HKBP untuk HKBP tanpa mengurangi hak penerimaan bunga para pemilik rekening sesuai ketentuan. Ini dapat digunakan HKBP sebagai dana cadangan untuk kebutuhan pelayanan.
Yang ketiga, mengimplementasikan KRIS BTN sebagai layanan penerimaan persembahan, donasi, dan transaksi keuangan lainnya di lingkungan HKBP. Keempat, berkoordinasi dengan pihak BTN terdekat untuk proses aktivasi dan pendampingan teknis. Yang kelima, menggunakan BTN untuk layanan perbankan lainnya sesuai kebutuhan. Demikian himbauan dari kami sampaikan untuk dapat dilaksanakan dengan penuh tanggung jawab dan sukacita pelayanan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati. Teriring salam dan doa Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Songanima tikting dihita di bagasan saderion Tuhan manama masu huriana. Amin. Baret de Mahita. Upasang apa mima guarmu alai Tuhan di minggu sadarion ala di palwasodo pehami madai hamoraomu madai polong ni roham ala ni Tuhan di bagasan minggope asalam mamora hami di roha pikiran nak kaporsiaun makuling maho ay naung radido hami akaruas mon mananginangi jala dami di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti aka hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di hamua manami inanami di bagasan Kristus Yesus barita nauli di mingguta sadarion Imam Minggu Septuagesima tersurat di buku Matius di bidu 5 mamukamas dan ayat sada sahat tu ayat 12 hujahama tutong-atongata di dok mahatana songonon parhatuaun nawalui asadung di ida Yesus halak nasai torobi nakok maibana tusada tor jadi hudul ma disi dungin didapoton akasisian nama ibana dungi marsuara maibana mangajari nasida nin nama martua ma napugos todi ay dinasida do harajaon banuagi jangi martua ma na marsak roha
Ay siya pulo do nasida. Mertua mana labok roha. Ay tiano nasida do tanoon. Mertua mana mawas malemi da hatigoran. Ay si pabusurod do nasida. Mertua ma na asiroha. Ay sia-sia do nasida. Mertua ma parrohanayas. Ay do nasida do debata. Mertua ma si bayin dame. Ay guardo nasida anak ni debata. Mertua ma na pinaburu-buru ni halak ani hatigoran. Ay di nasida do harajaon Banuagi Jangi. Mertua mahamu molo diisahi halak kamu manang di paburu-buru manang di patubu-tubu ragam ni hata naroa nasututu dopak hamu alaniau las marohamuna jalamarulupulup ay gudang do upamuna di Banuagi Jangi ay songonido di paburu-buru akka panurirang na jumolo sian hamu ido sahana. Selamat hari Minggu, mari kita manginang Orian itu hatta hubuhai majolo turpukon mahiti sukus-sukun adong do siya tonga-tongata naroon nuaing naso makalomohon ngulu na sumartua adong go siya kitahon baik anak-anak kami ya, adakah kita tidak mau merindu, tidak ingin hidup berbahagia? Uhilala nang peso ta alusia de nungara ubo to hita ahado nagabi alus di suku-sukuni. Kita sudah tahu tidak ada orang yang ingin dan menjauh dari kebahagiaan. Alana nunga pasti be alusta dangolu dang mungkin kita martangi yang tutuhani Tuhan bae mangulukon susah bae mangulukon marsak bae mangulukon di bagasan parukilon alai sudido hita makalomohon ngolu na martua. Kita semua Bapak Ibu rindu dan ingin hidup kita berbahagia. Jala ido sasitongna tagugu piate masari loja hita marpuas bais tudolok tuturuan mula-ulaon sare doang guna tahiri mamanginang bohado asata hilala jalata parsaulihon nguluna martuai boy tapasi kolau geleng boy hita tu akka ulau nadat boy hita tu punguan boy hita marsaor do akadong asahuta adong na talului tapake lagabi pasu-pasu hamu manami nanami suku-suku na baduahon songo dia dosi uton Kristus hita bohado bayenota asa marna puna hita dingolu na martuai molo naki suku-suku na barjoli taringo tuha portibion. Tidak ada orang yang mau ingin hidupnya susah, tapi orang selalu merindukan orang ingin hidupnya bahagia. Suku-suku na baduahon songon sihuton Kristus hita bohado bayenota asa marna puna hita dingolu na martuai ido turpuk dari bagasan minggu sadarion di minggu Septagosimon atau rangan ni turpukon gabe alus ni suku-sukun di bagasan rohatta ngolu na martua na pinasaha ni Jesus di bagasan turpukon masuk may tu horong ni jamita na diguaran jamita dolok jamita di dolok iman na pinasaha ni Tuhan Yesus Kristus taringot tu pangajarion na karena Bapak Ibu pada saat Yesus berkhotbah di bukit gudang gohala naro madapot to di mana. Ada orang-orang yang secara politis datang kepada dia, ada orang-orang yang lemah. Aunggu halak naginosa-gosa nih akka portibion. Orang-orang yang termarginal, orang-orang lemah yang tidak memiliki kekuatan,
yang tidak memiliki daya untuk lepas dari segala pergumulan-pergumulannya. Ido nakinta ida di ayat na perjului di bidulimai. Asa dung di ida Yesus halak na toropi nakok maibana. Tusada tor jala huddul madisi dungi ida poton akasian na maibana dungi marsuara maibana mengajari niasida nin nama. Jadi keadaan orang-orang yang datang pada saat itu Bapak itu membutuhkan penghiburan, membutuhkan kebahagiaan, mencari sukacita. Karena terkenal doa manginang, ujuna roh Yesus, gudang aka mujizat. Ada banyak karya Tuhan yang di luar daripada dunia ini. Oddo natoho, oddo natikos tina kanadeba. Karena itu Bapak Ibu di dalam di tongah-tongah itu pukon kita lihat dimulai lagi mertua mak akan napugus todi mulu hata na mertua manginang marhararuad dusian hata gorik nomor labatan makarios. Ado artinya makarios dua astuanna dua lapatanna makarios ima hata na mertua atau orang-orang yang diberkati. Ima di hata gorik jala di bagasa perjanjian pada Narobi pe lamar lapatan ahado hata nomor tua aser ninna, orang yang berbahagia, orang yang diberkati, orang yang dicurahkan oleh Tuhan anugerah. Asasia dua astuan laknya ni bui madohonota yang ngolu nomor tua. Orang-orang yang berbahagia adalah macaya pidoi ngolu na terpasu-pasu. Asa targordom sahalak na mertua molo di pasu-pasu Tuhani. Ahado na yang dohonot tapasu-pasui. Hanya ka harta Bapak Ibu. Kolan harta do asa bubi dohonot ta na mertua de bayi. Tabbaru pangkat ni, tabbaru jabatan ibana daba tahun 2020 nomon. Dung tanggal sedei ro eskana, ro barida sian pamareta negabe wakil menteri ibana. Ino dohonot na mertua sia turpukona mangina borhat tidak mengatusi orang-orang yang berbahagia bukan itu. Tapi ketika kita belajar tadi mertua manakana pugus todi ahari bahasa Indonesia na manginang berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah. Bahasa dokon na miskin na pugus bodo nota de roa tujuh bumuna mertua hoa manang na pugus so bayako kita mah mulu doko tuhamu mertua hoa inang dah pugus so anggoi na buhar pa didon nong lari doron na muna do. Tapi mertua dari do na disona manginang karena dia selalu bergantungan kepada Tuhan, selalu rindu Bapak Ibu. Dia menyadari di hilalai bana do dangadong kekuatanna, dangadong huasona na palua honibana sia na karagam nia kapar kiloni. Itulah makanya dikata orang-orang miskin dan secara finansial, tapi dia selalu rindu dan mau bergantung kepada kasih anugerah Tuhan. Hitope. Arong guna marani madok ngama muraw amang nina. Arong barani madok kamu jano di zenon mana julukon. Sudi du hita mulu dijulu Tuhani bugus. Itu mana martangia kita kan? Tuhan. Rawau tu julum marsoba mangidu pasu-pasu mah. Karena apa? Karena kita sadari Bapak Ibu tidak ada kemampuan kita. Alani hadu sau taipe manginang jol mana pugus duhita. Jol mana leya duhita. Jol yang manusia yang tidak memiliki harga kita di hadapan Tuhan. Tapi karena Kristus itu hadir dan membawa pengajaran ini, khotbah di bukit ini memberikan kepada kita semangat. Mulu pepugu saw hape ala ni dosaku, mulu pepugu saw manginang di tonga-tonga ni dopa ni di bata, alai di julung di bata, di dok laknya ni ado. Ai di nasida ma harajaon banwa gijang. Beidu dah. Mulu dokon ahalapatan narwa burtibion taumo alai mago anggoto dita. Suk-suk artata. Di Sleman adong tanota, di Bantul adong tanota, di Jogja, kota Jogja adong tanota, di Kulon Progo adong tanota. Baru saya dulu kan haron. Kidul pe hektar-hektar tanota. Alai
susah pikirata. Karunggu soni amanginang. Sepius nasot harugana. Ijebuna. Harugar ni mulo alas bino sertifikatan alas warung tarung di bisa bino tu guarni. Ya, nasau harugar tiboni sertifikat. Tanok lagi bote mana di dia. Asobo tu memang dia tanok naing mana. Ji amanginang. Ketika kita menyadari bahwa bukan harta itu membuat kita bahagia, tapi ketika kita mau merendah diri. Mertua mahalak napugus todi. Mertua mahita. Masih lebih hita juga jauh nampero udah nade. Amin. Napi ta suruh udah nih. Boharon mer grab baru mse mergojek dohot hita mse rotu gari jauh nakingan mungkin mar haro montel do haro mantel do teh. Ya. Mertua mahita. Ala masih ulita mabigi hata ni bata. Masih ulita mamuji ni bata. Hidup mana mangina mulupe. Mulu roh kita juga dijauh, roh rak bah kita maret dia teh. Unang harus bina hohom, saya berpikir semino terus marakanang ada unang naruh aku mah. Ya, maret di mahita. Ai baik pampang di soneng, di sebelah siamudo sebelah birangon. Maret di mahita. Unang atau hola para sebagai penonton aja kita. Asa mertua hita, ala niaha, ala merhite setiap yang mangina molo pamangat tahun bergerak. Pasti do setiap ahadu guarnion, raut wajah itu juga akan berseri-seri. Ale mulu saya muting kita marasak kita mulai dari sini satu hari rom saya juga jauh marasak bela patata kan itu. Tapi bagaimana kita mengkonsep hidup kita ini Bapak Ibu? Ketika kita hadir ke gereja ini, kita datang kepada Tuhan, boleh kita wajah kita nampe manginang gudang perukirota. Ya, amat tapi dong tarpareso, inat tapi dong tarpareso, geleng pe gudang akana mabek kita marasak. Alai mulu roh kita juga jauh. Tuhan, roh tu sonwaing mertua mau. Amin. Unang taloa sate. Tak tinggal lo majului. Utang ipe bama. Sudir baru utang. Kan itu. Aro kamu ni semar utang. Agar ribe pedita baru utang. Kan itu. Ni minimal marutak kolong. Iya, hidup kita ini Bapak Ibu jangan kita bebankan, tapi bagaimana kita hadir datang kepada Tuhan, melihat kebaikan kemurahan Tuhan itu. Karena apapun yang kita miliki ini tidak akan membuat kita kaya. Tapi ketika kita datang kepada Tuhan untuk berseru kepada Tuhan, di situ kita manginang. Gabi marulupulup todita. Songon terpukta nakingani di epistelta di lima Musa bidutul butuli. Ahadi do ayat perpudi. Di 5 Musai ayat 12 ayat 12 jadi mar seorang sodama Israel mernida maringanan sadasa ay manatap do mata ni Jakob tutano hatubuan ni eme dohot anggur siana kalangi nai sai manetehi do nabur. Ayat 20 sia di dok hodo sada bangso na martua binahin di bata na binahin ni Jehovah. Jadi jangan kita Bapak Ibu kita, kalau mungkin Bapak Ibu saat ini kita mungkin ada pergumulan kita. Mulu piado ngamanginang. Di tonga-tonga dia kepada tahun, gudang akan nabui mabek kita mengabadi akalas niruhat hatuota. Tapi ketika kita hadir di sini, asa tapangidu matu Tuhani. Tuhan, halak na mertua doa. Halak na pinasumba-sumba. Sonang guau. Mulu pe gudang aka nabui mengabadi hasonanga di Portibion. Allah ini dia hamu nami. Karena itu maka jadi katakan dalam Mazmur 46 ayat 2. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong. Allah kita itu adalah tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Jadi mulu pe manginang di tonga-tonga di perjalanan tahun bui mabek kita mago sela siroha. Allah ni ruduk ni pikirata, ruduk ni akaprasoalan na tarubi. Tapi tengok mak di Mazmur 46 ayat 2 itu. Tuhan itu adalah tempat kita berlindung. Tempat kita berlindung. Tuhan itu tempat kekuatan kita. Tuhan itu penolong dalam kesesakan di tengah-tengah kehidupan ini. Hidupan edeta nomor tului ayat tuli doa. Mertua mahalak nanyo dihon ni debata. Mertua mah halak nanyo dihon. Halak nanyo diho namanginang. Karena apa? Edetay martodiho di bagasan ulut tahun madok tu hita. Kita adalah anak-anak Tuhan yang selalu rindu
yang haus akan kekuatan dari Tuhan. Mulut terpukta epistel ngani di epistel 5 Musai ayat 30 mertua mahak kahalak na idol kini bosi dohot tobaga gabe rasang-rasanga. Firman Allah menjadi kekuatan kita untuk setiap langkah kita. Jala itu mana mertua mahita. Ya. Unang biarong una marsa ate. Muri ber kamu biar mate holan murum di jabu. Tanya ko kamu mak. Asa mergugu. Nak songoni akai ditonga-tonga ni akka perekonomian opete. Bohado Tuhan. Pernguluut namion. Geleng nami taunon. Ngasa dia kuliah. Masuk mamsengan SMA, masuk mamsi kuliah nasi nomor 2. Palawas mak. Ulama deh. Una saya lemar geru warna. Holana menggerutu. Ya. Una kolana saya marungut-ungut. Una kala saya holana holsowan. Tapi bagaimana kita mengkonsep hidup kita ini? Asa taida mah, habel gauni dia matai. Di pasu-pasu dia batado. Mertua do hita manginang. Mulu saya totong tapangasahun gugur dia zat Tuhani. Hidup mana mertua makan labo roha. Mertua makan marsa roha. Piga marsa muinang amang na mingguon. Budu dibilangi ho. Budu marsa kita lani dongan. Budu marsa kita lani geleng. Ya. Kita bisa sedih ketika melihat anak-anak kita. Mulai dokon halak batak na julu songun ado dang terpajonjong aha. Dang terpajonjong aha kote halak batak. Hulu. Ngapi na jonjong ngapi na tu ado teh mulu di halak batak. Ngapi na baik ko tu halang ulu alai lao. Tu talaga. Ngapi na baik ni ban ngani modal ngani baik usaha ngani leo tu ban kon hidupan na julu arong go na tutu madonon. Mulu hasia ho top pamadirim gabi hasia. Mulu setabi tanda kutip mulu dok istilah na julu mulu maupo ba maupo maho nina. Jadi hidup kita ini Bapak Ibu ada pilihan. Jadi maka bagaimana kita mengkonsep hidup kita ini asal mertua kita hapena asal toto kita marna punahon hatua ni. Itu mana dok mertua mahita mulupe marsak kita manginang. Ai dok ngani ai sia pula do hita. Unang atong mulis di dalam batak ngagadap ide gimse. Itu mana dok maaf itu jang muse situ jang dagadap. Ngamarsa dongan asong mulu juru di beton mek di mana kuat kau nang ya semangat ya ala di pudita tau toko torningon hidup anda dok senang melihat orang susah melihat orang senang jangan karena kita ini juga orang-orang yang butuh Bapak Ibu kasih sayang mulu marasa pehita alai ta ingot ma ai siap bulan di debataro hita mulu portibio memang amanginan si bata hidup manedok unang gudang gujolma dongan mekel dongatang sidang piga ya gudang gudongan dongan mekel alai dongatang sidang piga alai Tuhani sehari-hari pehita manginang romar soba mangido mengelek dia selalu welcome pas dui. Dia selalu membuka pintu, selalu mengatakan selamat datang anakku. Dia selalu hadir, mendengar. Dakia Tuhan di bawah-bawah tu tetanggam, apa yang rasani ruam, apa baru kilomu, mau lebih baru kiloan gelengmu. Dakia di bawah-bawah Tuhan ini. Dakia ului bana, bawah-bawahon. Ala ni do dia nak kena bagasa turpukon. Asa mertua HP hita, mulu pemarsa kita manginang, Roma hita. Jorupan di bata mertua mana labok roha ayat yang nasi dari tanah on buru halak batak labok rohana hidupan edo isiro pelawak ya teh mereka mandu lagi si Boris ya di mana songonon di podcast orang Batak itu payah merayu anak gadis ini bana ayang bui labok mau kode sama aku torinda do ayam mulu halak isokan buru pe warna agak di apa namanya itu di bado rayuan Pulau Kelapa do ya anggo alak Batak do tebak langsung go ulu do itu kadong Tanah Abang tanut tadi inna
Itu kan Tanah Abang di Jakarta. Itu Tanah Abang itu yang di Jakarta itu inna. Memang Tanah Abang kok kagor nih. Apa yang ngurus saut. Jadi itu Tanah Abang itu inna. Dan boy, ninna iba nak boto toho, ako yang nak kotan main, aka anggu iba pi memang sonido. Tebak langsung go, dang so lomoro hana, manang so harwarna, so pas di roha, manang so saut na dapi nang idui, boy do gabi songoni. Itu manedok di bagasa turbukon, apa do di ajaran Yesus mertua makanan labor roha. Jadi betapa labor mata tete mang nang, tete mulu pesongon dijuiti hita. Di pahata-hata mau diturbokan di ya, perpudaking di sayala kita ya di baburu-buru kita di batu-batu hata nasudenggan las maroham ninna. Itu luar biasa kan, itu tidak akan mungkin bisa terwujud kalau tidak kekuatan dari Tuhan. Dan mungkin nih labo atete muna mangidham ya kamon mula petong opat dia dalam niate mulu marsahid baru pe oma beb omak ni ucok dinun hale bulu somar sahi ibadah keluyuran songoni makarina ala ni amang inang asa gabe dia kini di bagasa kion asa labok mahabe ya mulu pe muki suhar di pikirat maradu mahita marsiadu hita palabok kon hati-hati ay udur si patamang inang nyan adonggo halak madok katana karas alai tujuan hidup mana dok wajah aduh rambu hati Hello Kitty iya kan bodoh wajah om memang wajah nasangar alai hati nai Hello Kitty tak buat so diroani Hello Kitty on alai lapatan na manginang bodoh hapena sian hadiriota nang taida do hidup mana dok inner arte inner beauty, kecantikan yang dari dalam itu memancar dalam kehidupan kita, membuat kita gabe ke halaboh di bagasan akang ulut tahun asa gabe ta mertua kita amanginang kita na pungu di bagasan tikion loasita ma todini di matai diajari kita asa anggia totong ahape nama asa dia peda tadopi di tonga-tongan ulut si buat damai mah kita amin unak si buat gut turok kita i sahik ni alak Batak mudah-mudahan mana orang jauh-jauh ni adong go kasus permargaon sampai pengadilan semua dah polos bobot widie ku tahun antara marga saupur nasida ala-ala ibuka nasida pungwa di sada-sada inganan contohnya ibuka perbantul ma pungonon Roma per Sleman keberatan iya duhon banyak kok kita mah apa ngamangarat to ngamar jalan asura boleh setiap balu mungkin dengar kia perjalanan mana perjalanan nah bodoh maklum deh iba orang ini dua pikiran nih tapi sudah merantau tapi bisa membangun keributan cimei le diba ngapa ngarat to di hutan halak holak batakon holak namanya bagaur berbeda di pertuahan pekok kita mah mertowar dia duhon ini juga bapak ibu soal-soal yang tidak bisa kita waduh asa gabi lem tajamot tomma mulu pe pitik hatani halak manang setabi pinggol tau songonna taktar jorol hatta mulai kita teh ya lu isi edak buana setabi aduh dalam gangguan ahai jiwai gabi doh tiba marsapu-sapu dipininggal honi asa gabi dame ay mulu ta lusi lem jibro kan mulu ta jawa pi lem jibro do baus kita mengisingkir jadi kita memangnya hidup banedo di pesal mesap sadai mertua mahalak ndaso sahudulan dohot akka ahari tokon orang-orang yang tinggi hati orang-orang yang sombong mulus saud dan pina sahat akka pangiduan di memanang saran di kalau nggak terima ya monggo kita anggap itu ya kalau nggak terima nggak masalah hidup ngeluton terpaksa honi gabi ate malala pikiran tak susah lebih bagus kita mundur dalam arti kita ambil hidup kita untuk bisa membawa kedamaian ini alani rumah dari akan dibaga satu pukul asang giat hidup berbahagia itu adalah
rancangan Tuhan. Hidup na mertua yang manginang di pasaha tu hitan main. Alani ngadi patuduh hobbe marhite turbuk jamita sadari. Asa mertua hitape pugus mahita di partodiota mawus mahita Roma hita tu adopan di debatai mulu pe adong akana boy mabak kita songonna magolas di rohata di portibion alai di nakin dia sapuluh las marohamuna jala marulu pulup ma ai gudang do upata anggo portibion do parsato kinat doi ya. Kebahagiaan dunia ini sebentar. Mulu pe hamu amanginang hiling-hilik kamu tu luar tu luporngin. Tu beli mana tu dia. Hanya sebentar aja menghilangkan penat. Tapi kebahagiaan ini sesungguhnya itu Bapak Ibu. Kita ciptakan. Caudok doi. Jangan harapkan orang membuat kamu bahagia. Unang loas. Tahirim portibio mabak kita ala sorhata. Tidak. Tapi kebahagiaannya sesungguhnya adalah ketika Tuhan hadir. Dan firman itu membuat kita mengobati hati kita, mengobati luka kita, mengobati hidup kita ini. Tuhan ido mangalian upah di kita asa marulu pulup aidok lakyani asongonido di paburu-buru akka panurirang najumulu siak kamu atong di hamu manami nanami sen najulu hape nunga gudang paru kilo ni hakka na prosiai alai manoktong do ibana honi manak kita ate saya manoktong maha persyota manoktong maha tuotai di tonga-tonga ni namar Tuhani molope gudang hakka nama baik kita marsak tengok mak tajalo mak tod dini Tuhani laho madongani mangurubi hita asal mertua hita dang di portibion alai dia dopan di debata asal mertua hita manginang totong tapajonok ma tua dopan di debata ibana do hatuota natutu situtu amin martang yang mahita Tuhan nami jala debata nami mulai ate maroha nami diho pakilalau kami dole Tuhan pangajariom jamita nahu bigi ham asa mertua hami totong ma rohami tu adopamu putangyo kami Tuhan barita nauli pangajariommu lumo bimai ditrupuk minggu sadarion asa boy hami makirim marlasi roha digugu nasya koido haroroan ni pasu-pasu haroroan ni hatuaun nami haroroan yaka nauli nadenggan urupi hami Tuhan di tonga-tonga ni portibion molope sibata tarhirip pami alai mulu rohami tu adopam naso tupa hami tarhirim donganammu hami urupi hami Tuhan disudi padalanan ninggulu namion asa tutusi tutuma nunga di luas hami marulu puruk marlasi roha di minggu sadarion ala di lokodo di hami upam upa na mulina dumenggan dang bui tarleo portibioni simaroham pergubui urupi hami disudia kepadalanan ninggulu namion hatamima ujahan pahotton pakirimon nami di bagasan Yesus martangnya kami tuh amin Horian itu hatang marede hitasan buku dan nomor 723 hut maita papung pelian
Tatangi akon ma pilih tahun tuada upani debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di bano gijang. Odo harorwani salhu silelehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na maliutus. Upasa kami masih na di leon mitu kami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asau barhasya kami pilihan upati bunuh raja mudito ngatongan ni huriam do di pertibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam tadahami kudang ni sileon lehon mitu hami. Asalam kir-kir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di bano gijang sai binar badia magwarmu sero maharajaonmu sesaat malau meni roham di mantongon sone di bano gijang lehum matuham sadarion hanguluan siap hari sisa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami una kami itu gitu pangujunan palu amahami sian pangago. Mulak mahamuriba sadame jalah ma pasu-pasu dasya Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina to jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasor homa damena tu todim.